الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, pada hari ini, subuh ini, alhamdulillah kita dibagi kesempatan dan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali meneruskan kajian kita tentang adab-adab kesufian daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Sadiqit Thariqis Sufiyah, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Alim Al-Allamah Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu taala anhu. Pada pagi hari ini kita telah sampai pada muka surat 48 yang menjelaskan tentang peringkat-peringkat bermusyahadah atau peringkat-peringkat penyaksian seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana sedia kita maklum bahwa musyahadah merupakan kemuncak daripada maqamul ihsan. Ya. Rukun agama kita ada 3. Yang pertama adalah maqamul Islam yang menjelaskan tentang hukum hakam. Yang kedua adalah maqamul iman yang menjelaskan tentang konsep ketuhanan, iman, antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa qadrihi khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Manakala rukun yang ketiga adalah penyempurnaan akhlak dan budi pekerti yang tertuang dalam maqam al-ihsan. Dan maqam ihsan ini terbahagi menjadi 2. Yang pertama adalah maqamul muraqabah, manakala yang kedua adalah maqamul musyahadah. Nah, pada pagi hari ini beliau akan menjelaskan tentang beberapa peringkat maqamul musyahadah. Qala radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Wan nasu fi syuhudi ala qismain.
manusia dalam menyaksikan Allah Subhanahu wa taala dengan hati dan basirah mereka terbahagi menjadi dua bahagian atau dua kelompok. Qaumun syahadul haqqa bil haqq. Yang pertama adalah sekelompok orang yang menyaksikan Allah Subhanahu wa taala dengan Allah. Wa hum ahlul fana. Dan golongan ini dipanggil dengan istilah ahlul fana, yaitu seseorang yang telah melebur dan membuang rasa kewujudan mereka. Demikian juga seseorang yang telah sirna dari sifat keakuan. Dan ini sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf, sesuai dengan hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dalam kitab sahih beliau, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi tersebut, "Fa-idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yubsiru bih, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu alladhi yamshi biha." Atau kama qala. Bila mana aku telah mencintai seorang hamba, maka aku akan menjadi pendengarannya. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala akan mengunci pendengaran zahir daripada hamba itu untuk mendengarkan suara-suara yang sifatnya zahir. Allah Subhanahu wa taala kunci dan Allah tutup sehingga setakat mendengar bisikan-bisikan al-haq, bisikan-bisikan kebenaran Allah Subhanahu wa taala tanpa sebarang rasa keakuan atau dalam keadaan merasa tidak wujud. Dan ini merupakan maqam pertama daripada maqamul musyahadah, maqamul fana. Dan untuk boleh sampai kepada maqam ini, seseorang kena melalui proses mujahadah yang begitu meletihkan. Dia kena melawan diri dia sendiri, melawan kehendak dan harapan-harapan dia, melawan hawa nafsu dia. Dan nafsu ini merupakan seburuk-buruk dan sejahat-jahat musuh, seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, a'da'ik nafsuka allati baina jambaik. Seburuk-buruk dan sejahat-jahat musuhmu adalah dirimu sendiri. Keinginan kita, rasa keakuan kita, rasa kewujudan kita. Selagi rasa keakuan dan kewujudan ini tidak lagi sirna, belum hilang, belum lebur, maka kita masih lagi akan terbelenggu oleh rasa kewujudan kita, dan kita tidak akan boleh mengecapi dan merasai maqamul fana. Untuk sampai kepada maqamul fana, seseorang kena ada ilmu. Karena ada ilmu, ada amal, demikian juga ada mursyid, ada kesungguhan, ada kejujuran, ada ketulusan, ada kesetiaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga ada keyakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan dirinya. Allah Subhanahu wa taala akan membimbing dan melindungi dia untuk boleh sampai kepada kemuncak daripada maqam ini. Dan maqam ini tidak akan boleh kita peroleh dan kita kecapi setakat dengan berangan-angan sahaja. Kalau sekiranya sesuatu itu boleh kita peroleh dengan setakat berangan-angan, maka betapa mudahnya kehidupan dunia ini. Tetapi Allah Subhanahu wa taala telah mengikat dan menetapkan segala sesuatu itu terikat oleh asbab. Asbab yang merupakan bahagian daripada syariat. Kita ingin makan, ingin kenyang, kita kena makan. Kita tak boleh kenyang setakat dengan berkhayal atau setakat dengan berangan. Kita kena makan. Sebelum makan kita kena usaha. Dan itu semuanya adalah bahagian daripada syariat. Dan menunaikan serta tunduk kepada perintah-perintah syariat merupakan perkara yang hukumnya wajib. Perkara yang hukumnya wajib. Ahli sunnah wal jamaah berada di antara dua pahaman yang berbeza, yaitu paham al-jabariyah dan pahaman mu'tazilah. Yang mana mu'tazilah setakat bertumpu atau setakat bersandar kepada akal, kepada syariat. Manakala jabariyah pasrah secara total kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa sebarang usaha dan ikhtiar. Adapun ahli sunnah wal jamaah
hati mereka diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk pasrah 100% kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun jasad mereka terikat dan diperintahkan untuk menunaikan syariat. Itulah kesempurnaan ahli sunnah wal jamaah yang menjadi pahaman kita. Wa qaumun syahadul khalqa bil haqqi, dan golongan yang kedua adalah orang-orang yang menyaksikan makhluk dengan Allah Subhanahu wa taala ba'da syuhudihim al-haqqa wa hum ahlul baqa, setelah mereka menyaksikan Allah Subhanahu wa taala dengan Allah, dan ini merupakan maqam yang kedua, yaitu ahlul baqa. Dan ini adalah kesempurnaan daripada ma'rifah. Bila mana seseorang telah sempurna dalam maqamul fana, barulah seseorang akan boleh sampai kepada maqamul baqa. Dan untuk boleh sempurna dalam maqamul fana ini, kita kena melalui 3 peringkat. Yang pertama adalah al-fana fil af'al, fana dalam fi'il-fi'il Allah Subhanahu wa taala, di mana kita mengesan dan merasai, menjiwai bahwa segala apapun yang berlaku dalam kehidupan kita ini, segala sesuatu yang bergerak, yang diam, semuanya adalah gerakan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menggerakkannya. Ada orang yang tersenyum kepada kita, kita merasai, kita meyakini bahwa itu adalah senyum yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah lah yang menggerakkan seseorang itu untuk tersenyum. Di dalam jiwa kita, kita merasai macam itu. Demikian juga ketika mana kita melihat pokok kayu yang melambai-lambai, kita merasai hadirnya Allah Subhanahu wa taala di sebalik daripada lambaian pokok kayu itu. Kita merasai, kita meyakini bahwa Allah lah yang menggerakkan pokok kayu itu untuk melambai-lambai. Demikian juga seterusnya. Ketika mana ada orang yang sedang berbicara dengan diri kita, kita meyakini dan merasai betapa seseorang itu tidaklah mampu untuk berbicara, untuk menyampaikan sepatah kata pun kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala, kecuali dengan kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala untuk menggerakkan lisan dia mengucapkan kata-kata. Adapun peringkat yang kedua adalah fana fi sifat, ya, fana dalam sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ya, dia mencoba dan berusaha untuk mencontoh dan meniru sifat-sifat kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, sifat pemurah, demikian juga sifat pemaaf, ya, sifat penyayang, pengasih, dan lain sebagainya. Ya. Dia mencontoh sifat-sifat itu, seperti mana yang telah disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah kalian dengan mencontoh dan meniru akhlak-akhlak Allah Subhanahu wa taala daripada sifat-sifatnya. Adapun maqamul fana yang ketiga adalah al-fana'u fi dzat, dan ini merupakan kemuncak daripada maqamul fana, yang bila mana seorang telah sampai kepada kesempurnaan maqamul fana ini, yaitu al-fana'u fi dzat, barulah dia boleh pergi atau pergi kepada maqamul baqa. Ya. Maqam al-fana'u fi dzat adalah suatu maqam di mana seorang hamba tidak memandang, ya, rasa kewujudan pada diri dia. Dia tak nampak yang diri dia itu wujud. Demikian juga seluruh makhluk yang lainnya, lebur, sirna, hilang, sepi. Ya. Yang ada dalam diri dia, yang ada dalam ingatan dia, yang ada dalam pandangan dia adalah setakat kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Dan bila mana seorang telah pun sampai kepada kesempurnaan maqamul fana fi dzat dengan bimbingan seorang mursyid, seorang guru, maka barulah hati itu boleh dibawa kepada maqam kedua daripada maqamul ihsan, yaitu maqam, ya, al-baqa, maqam baqa. Nah, ketika mana seorang telah sampai kepada maqamul baqa, maka makhluk yang pada mulanya tak nampak, tak wujud dalam pandangan dia, bertukar menjadi wujud, tetapi kewujudan seluruh makhluk itu adalah kewujudan, ya, yang bersandar dan bergantung kepada kewujudan hakiki, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah kesempurnaan
ma'rifah. Sebab ketika mana seorang mampu menyaksikan makhluk dengan hak, dia nampak bahwa seluruh makhluk itu tidaklah wujud kecuali Allah yang mewujudkan, Allah yang menggerakkan, Allah yang memberikan madad dan lain sebagainya, maka seseorang tidak akan sampai kepada kesempurnaan baina syariati wal haqiqah, kesempurnaan antara syariat dan hakikat. Dan sungguh untuk boleh sampai kepada peringkat ini, seorang mesti bermujahadah dengan bersusah payah, letih, menangis, ya, menderita dan lain sebagainya, ya, untuk boleh sampai kepada kesempurnaan itu. Adapun seseorang yang tidak melalui proses menderita, mujahadah, susah, menangis, ya, terhimpit dan lain sebagainya, seorang itu tidak akan boleh sampai kepada maqam ini. Yang diperlukan adalah mujahadah. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ali Imran juzuk yang keempat, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Adakah kalian menyangka bahwa kalian akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala sebelum Allah Subhanahu wa taala menyaksikan dan melihat kesungguhan kamu, mujahadah kamu dan kesabaran kamu? Seperti mana seorang petani? Seorang petani akan menikmati hasil tuaian daripada apa yang dia tanam setelah bersusah payah. Dia kena membajak tanah di mana tanaman itu akan disemaikan di situ. Demikian juga dia kena menyiram. Sebelum menyiram dia kena membersihkan rumput-rumput yang ada, akar-akar kayu yang boleh merusakkan tanaman dia. Demikian juga menanamnya dengan penuh kasih sayang, ya, sepenuh hati, dengan harapan yang begitu besar, dengan cinta, lalu disiram setiap hari, diberi baja atau pupuk kalau dalam bahasa Indonesia, kemudian dijaga setiap hari, ya. diperiksa mananya, dicek adakah kulat-kulat atau ulat-ulat yang melekat pada daun dia dan lain sebagainya. Dia akan dengan sabar menunggu bertahun-tahun atau mungkin berpuluh-puluh tahun, ya, sampailah pokok itu tumbuh besar, kukuh, ya, mengeluarkan bunga, ya, kemudian mengeluarkan putik, ya, kemudian mengeluarkan, ya, berubah menjadi buah yang segar, yang ranum kalau dalam bahasa Indonesia, yang menarik, ya, kemudian dia menunggu lagi, menunggu dan menunggu. Itulah simbolik daripada kesabaran. Adapun seseorang yang ingin mencapai kesempurnaan tauhid dan ma'rifah dengan tergesa-gesa, tanpa adanya pengorbanan, tanpa adanya susah payah, tanpa adanya perjuangan dan mujahadah, demikian juga tanpa adanya kesabaran, kesungguhan, keyakinan, keistiqomahan, maka itu adalah perkara yang mustahil. Oleh sebab itu, dalam mengamalkan tasawuf di bawah bimbingan seorang mursyid, kita ada wirid dan zikir, ada doa-doa, ada munajat-munajat yang memang kita kena baca. Sebab itu dikira macam baja, macam pupuk yang akan menyuburkan hati kita, yang akan menyuburkan ma'rifah kita, yang akan memudahkan kefahaman kita tentang rahasia-rahasia ketuhanan. Demikian juga yang akan menumbuhkan semangat kita, yang akan menyemaikan rasa cinta dan kesungguhan kita dalam menempuh perjalanan itu. Adapun bila mana wirid dan zikir itu kita tidak amalkan, kita hanya setakat berhayal, berangan, demikian juga bersantai ria kalau dalam bahasa Indonesia, santai-santai, rileks dekat rumah. Tak boleh, kita tidak akan boleh sampai kepada tujuan itu. Kita tidak akan boleh sampai kepada kesempurnaan ma'rifat. Ya, dalam sejarah para ulama, para aulia, para salafun as-saleh, mulai daripada baginda sallallahu alaihi wasallam sampailah kepada golongan para sahabat, para tabi'in, tabi'in, para ulama khalaf dan lain sebagainya. Dalam sejarah mereka, sebelum mereka menjadi orang-orang hebat, sebelum mereka menjadi para imam yang masyhur, yang dihormati, yang disegani, yang dimuliakan, yang disanjung, Masya Allah, perjuangan mereka, mujahadah mereka itu memang luar biasa. Contoh misal Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu ta'ala, berbelas-belas tahun beliau berpuasa, berbelas-belas tahun beliau mengasingkan diri di padang pasir untuk mengosongkan hati beliau, ya, menyibukkan diri mengabdi kepada Allah, beribadah siang dan malam. Di siang hari beliau senantiasa berpuasa, di malam hari pula tidak tidur,
ya, untuk melakukan ibadah, berzikir, menangis, bermuhasabah, ya, menjauhkan diri daripada kesenangan dunia. Tapi bila mana kita mengharapkan kemuliaan, mengharapkan kedudukan dan derajat yang agung di sisi Allah Subhanahu wa taala, setakat dengan berkhayal, setakat dengan bersantai ria, setakat dengan berbaring-baring di rumah, demikian juga setakat dengan ucapan, atau kalau dalam bahasa Indonesia isapan jempol, maksudnya setakat cakap aja, oh tak boleh. Ya. Tak ada seorang pun yang berjaya dalam bisnis setakat pandai cakap kan. Tiap hari dia cakap pasal bisnis, tapi tak buat kerja. Nah, itu orang batal, orang pemalas. Ya. Dari sekian ramai orang yang berjaya dalam kehidupan dunia, mesti dimulakan dengan kesungguhan, air mata, derayan air mata, luka, sakit, perit dan lain sebagainya. Itu dunia, apatah lagi akhirat. Oleh kerana itu, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan, am hasibatum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Adakah kalian menyangka bahwa kalian akan memperoleh surga Allah? Surga dalam ayat ini bukan setakat surga kenikmatan zahir sahaja, tetapi surga dalam ayat ini juga bermakna adalah surga ma'rifah. Seperti yang pernah saya terangkan bahwa surga itu terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah jannatul zakharif, surga kenikmatan zahir, makanan, minuman, kendaraan, fasiliti di akhirat nanti. Yang kedua adalah jannatul ma'arif, surga kemakrifatan, cinta, rindu, ya, istiaq, syauq, ya, syukur dan lain sebagainya. Oleh sebab itu, yang perlu kita lakukan saat ini adalah usaha, ikhtiar, mujahadah. Ya, perangkat-perangkat, bekalan-bekalan yang kita kena bawa telah pun ada pada diri kita. Ilmu kita alhamdulillah ada asas. Demikian juga kita ada guru, kita ada wirid, kita ada zikir, kita ada munajat. Itulah yang kita amalkan. Kalau sekiranya kita serius, kita bersungguh-sungguh, insya Allah Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan. Tetapi bila mana kesungguhan itu tidak wujud dalam diri kita, macam mana kita boleh sampai kepada tujuan? Allahu Akbar. Wa qaumun istashrafu 'ala at-tahqiq, dan ada juga sekelompok orang yang hanya setakat melihat daripada jauh dan sedang mencari-cari tentang hakikat itu. Ya, Allahu Akbar. Wa hum 'ala qismain, dan kelompok ini terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah qaumun istashrafu 'ala at-tahqiq min babil mutala'ati fi kutubil haqq, yaitu segolongan orang yang mencari-cari hakikat hanya setakat dengan mutala'ah. Mutala'ah maknanya membuka lembaran demi lembaran kitab-kitab tentang kebenaran, tentang Allah Subhanahu wa taala, kitab-kitab tasawuf. Dia ingin dekat kepada Allah, ingin mengenali Allah Subhanahu wa taala, ingin bermakrifah kepada Allah setakat melalui mutala'ah. Mutala'ah maknanya belajar, ulang kaji. Ya, mutala'ah muzakarah, membuka kitab. Nah, tak boleh. Kalau setakat membuka kitab, kita membaca, kita mengkaji, kita membuat kajian, tak boleh. Sebab untuk boleh sampai kepada kesempurnaan tauhid itu kena ada praktikal, kena ada amalan, kena ada bimbingan daripada seorang mursyid. Ya. Hina hasalat lahum mahabbatul qaum wal imanu bihim falam yazalu 'ala al-mutala'ati hatta tafarragat qulubuhum. Ya, ketika mana ya mereka mencintai para aulia, mereka mencari-cari tentang maklumat para aulia daripada kitab-kitab. Ya, wal imanu bihim, dan beriman maksudnya meyakini tentang kebaikan, kesolehan dan keunggulan para aulia. Falam yazalu 'ala al-mutala'ati hatta tafarragat qulubuhum, dan mereka senantiasa melazimkan diri melakukan mutala'ah sehinggalah hati mereka kosong. Fadzaku ba'dal halawat, kemudian dia orang merasai dan mengecapi sedikit sebanyak daripada halawat, rasa manisnya makrifah. Tapi sikit je, serpihan-serpihan je yang dia orang rasai, dia orang kecapi. Imanan wa tasdiqan, melalui iman dan pembenaran, la halatan wa tahqiqan,
bukan melalui rasa hati, demikian juga realisasian tentang nilai-nilai ma'rifah. Jadi seseorang yang membaca kitab-kitab para ulama, para aulia setakat melalui buku-buku mereka, mereka boleh sampai juga, tetapi sampai kepada serpihan-serpihan kecil daripada ma'rifah itu. Ya. Macam orang yang buat cake lah kan. Buat cake itu selalunya ada kan yang pecahan-pecahan, serpihan-serpihan yang ada kan, tepi-tepi, setakat itu yang dia orang kecapi. Dia orang penasaran, nak juga lah cake yang sebenar, tapi tak boleh sebab terhijab. Untuk boleh masuk kepada perbendaharaan ma'rifah itu, kita kena melalui pintu. Ya. Yang dimaksud pintu di sini adalah hati seorang mursyid, ya, yang akan menghantarkan kita untuk boleh sampai kepada perbendaharaan ma'rifah tersebut. Adapun seseorang yang tidak dibimbing oleh seorang mursyid, walaupun sehebat apapun jua dia membaca kitab-kitab tasawuf, ya, dia membuat kajian, dia menulis, dia mengarang tentang ilmu tasawuf dan dengan cara menakal kalam-kalam para aulia daripada kitab-kitab mereka, dia orang tidak akan boleh sampai kepada ma'rifah. Seperti mana seorang yang belajar membuat kuih atau belajar masak setakat daripada buku-buku tanpa dipandu, tanpa diajar oleh seorang yang pakar. Mungkin bila mana dia masak kari misalnya, nampak kari itu macam kari, tapi rasa dia tak tahulah. Kari rasa, ya, tak tahulah rasa opor misalnya, kalau dalam bahasanya ada satu dia makanan yang dipanggil opor. Opor nampak macam kari, tapi rasa dia berbeza. Tapi bila mana seorang dibimbing dan dipandu, diajar oleh seorang pakar yang memang pakar dalam memasak, senang dia. Walaupun tak menggunakan kitab, walaupun tidak menggunakan buku resepi yang ada dijual di pasaran. Cukup dia bersahabat, cukup dia belajar melihat contoh dan praktikal daripada seorang pakar, ya, dalam memasak. Maka dia akan menjadi seorang pakar, dia akan menjadi seorang yang hebat. Demikian juga seorang yang belajar ilmu tasawuf, walaupun dia berpuluh-puluh tahun mempelajari ilmu tasawuf tanpa bimbingan seorang mursyid, maka dia tidak akan boleh sampai kepada kesempurnaan ma'rifah. Masa kami belajar di Mesir dulu, ada seorang pakar daripada Indonesia, dia mengkaji tasawuf itu lebih daripada 10 tahun. Dia mengambil pengajian PhD dalam bidang tasawuf. Masya Allah, beliau menulis, mengkaji, ya, membuat satu tesis tentang, atau disertasi kalau dalam bahasa Indonesia, tentang tasawuf. Tapi ketika mana disertasi itu dibentangkan, dimunaqasyahkan, ada beberapa persoalan atau soalan daripada musyrif, demikian juga daripada penguji itu, tentang apa yang dia tulis, dia tak mampu nak jawab. Dia tak mampu nak jawab. Dia yang tulis kitab, dia yang buat kajian. Dan soalan-soalan itu senang je sebenarnya, soalan-soalan yang asasi, tapi dia tak mampu nak jawab. Sebab apa? Dia tak pernah merasai apa yang dia tulis. Dia tak pernah merasainya. Adapun seseorang yang merasai tentang hakikat, walaupun dia tak pernah menulis, walaupun dia tak pernah membaca, walaupun dia tak pernah mengarang, maka dengan sangat mudah baginya untuk menjelaskan dan menerangkannya kepada orang lain. Tetapi alangkah lebih baiknya bila mana dua-dua jalan itu kita tempuh. Ya. Pada permulaan kita belajar, kita melalui mujahadah, bimbingan seorang mursyid, lepas itu kita baca kitab. Maka kitab itu akan semakin membuka wawasan kita, akan semakin memantapkan keyakinan kita tentang apa yang kita rasai. Ya, macam orang yang pernah makan gula sebelum mengetahui bahwa gula itu adalah sesuatu yang rasanya manis. Istilah manis itu dia tak seberapa, sebelum itu dia tak faham istilah manis itu, tapi dia telah merasai manisnya madu ataupun gula. Ketika mana dia telah merasai, lalu kemudian membaca buku tentang manisnya gula, misal keterangan atau menerangkan tentang manisnya gula, dia akan semakin yakin dan dia akan semakin mantap, ya, tentang apa yang telah dirasainya. Demikian juga seorang yang belajar ilmu tasawuf. Belajar ilmu tasawuf itu dimulakan dengan bersuhbah, ya, membersamai guru, berkhidmat kepada guru, ya, mempraktikkan apa yang dicontohkan dan diajarkan serta diperintahkan oleh guru, sampailah betul-betul rasa ma'rifah itu telah sebati dengan jiwa kita. Lepas itu barulah kita boleh baca kitab.
Ya, kita baca kitab itu akan membenarkan apa yang kita rasain. Tapi kalau kita memulakan dengan membaca kitab, yang sepatutnya kitab itu membenarkan rasa yang kita kecapi, masalahnya tak ada rasa dalam jiwa kita. Apa yang kitab-kitab itu nak benarkan pada diri kita? Buang-buang masa. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, wa qaumun ishtaghalu bi kathratil ibadati hatta tafarraghat qulubuhum wa asyraqat alaihim syamsut tauhid walakin lam ya'rifu dzalikal amra ma huwa. Golongan yang seterusnya adalah golongan orang yang menyibukkan diri dengan memperbanyak ibadah, sehinggalah hati mereka kosong daripada kehendak, kosong daripada keinginan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Fa asyraqat alaihim syamsut tauhid, sehingga menjadi bersinar dan cerahlah di dalam jiwa dia ya, akan syamsut tauhid, cahaya-cahaya mentari atau mentari tauhid, maknanya cahaya ketauhidan, dimulakan dengan ibadah. Walakin lam ya'rifu dzalikal amra ma huwa, walaupun cahaya-cahaya tauhid itu telah bersinar dan menerangi hati dia, tapi dia tak seberapa paham cahaya apa itu. Cahaya apa itu? Fazada bihim zalik, kemudian cahaya itu semakin bertambah hatta waqa'u fil hira, sehinggalah mereka sampai pada satu peringkat di mana mereka bingung. Cahaya apa ini? Saya tak paham pun. Sebab tak ada mursyid dia, tak ada guru yang membimbing dia kan. Fataradafat alaihimul khawatiru min qibalil hadrati fadhannu anna dzalika kufrun. Kemudian bertemulah di dalam diri mereka ya al-khawatir, bisikan-bisikan, lintasan-lintasan daripada hadrah, daripada kehadiran Allah Subhanahu, kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Fadhannu anna dzalika kufrun. Kemudian mereka menyangka dan mengira bahwa itu adalah bisikan-bisikan kekufuran. Nauzubillah. Ada bisikan-bisikan kebaikan yang datang daripada hadratullah, tapi dia tak mampu dan dia tak faham bisikan apa itu. Lalu kemudian syaitan dan nafsu dia akan membisikkan ke dalam jiwa dia dengan bisikan jahat dan mengatakan, jangan terima bisikan itu, sebab itu adalah bisikan kesesatan, kekufuran. Dan ini banyak berlaku di kalangan orang-orang yang berkhalwat atau mengasingkan diri, bersuluk kalau dalam bahasa Melayu, tanpa sebarang bimbingan daripada mursyid. Ketika mana dia sedang berzikir di tempat suluk dia, di tempat khalwat dia, maka datanglah bisikan-bisikan syaitan dan nafsu untuk mengelabui ataupun untuk menjebak dan mengelirukan ya, fikiran dan hati dia. Warubbama dakhalathum wasawis, dan terkadang-kadang ya, dalam keadaan dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, syaitan dan nafsu meniupkan dan membisikkan was-was dalam jiwa dia. Ya kan? Nauzubillah. Ya, nafsu dan syaitan mengatakan, cahaya itulah yang dinamakan Tuhan. Cahaya itu Tuhan lah. Sebab bila mana cahaya itu muncul kan, dia berpikir, ini cahaya apa nih? Itu kesempatan atau peluang bagi syaitan dan nafsu untuk menjebak dia, untuk menghancurkan dia. Lalu kemudian nafsu itu cakaplah, itulah Tuhan yang kamu cari. Nauzubillah. Ya, cahaya itu bukan Tuhan dan Tuhan bukan cahaya. Tuhan itu Allah Subhanahu wa taala adalah ghaibul ghaib. Ya, sesuatu yang misteri, yang gaib. Tak seorang pun yang pernah melihat Allah Subhanahu wa taala, yang mengetahui hakikat Allah, tak ada seorang pun. Tapi ketika mana kita tidak dibimbing oleh seorang mursyid dalam keadaan kita rindu kepada Allah, cinta kepada Allah kan, ya, ibadah kita sampai kepada kemuncak, lalu kemudian muncul cahaya dalam fikiran ataupun dalam pandangan kita, tak ada orang yang beritahu tentang cahaya apakah itu, lalu diambil peluang oleh syaitan dan jin kafir, demikian juga nafsu, untuk menipu kita dan mengatakan itulah Tuhan yang kamu cari. Dalam keadaan bingung, dalam keadaan letih mencari apa yang kita cari, dan pada saat itulah kita mendengarkan bisikan nafsu dan syaitan mengatakan bahwa cahaya itu adalah Tuhan, maka dengan sangat mudah seorang itu akan meyakininya, meyakini bahwa cahaya itu adalah Tuhan. Nauzubillahi min dzalik. Allahu akbar.
ومن هنا كان دخول الخلوة من غير علم ولا إذن مضرا لصاحبه. Oleh sebab itu, berdasarkan penjelasan tadi, keterangan tadi, maka para ulama mengatakan ya, masuk ke dalam khalwat ataupun bersuluk tanpa sebarang ilmu tentang suluk, ilmu tentang tasawuf, ilmu tentang akidah, tentang syariat, wala iznin, dan tanpa sebarang izin kebenaran daripada seorang mursyid, ya, mudirran li sahibihi, akan memudaratkan ya seseorang yang melakukannya. Tak boleh kita melakukan khalwat atau suluk seorang tanpa adanya ilmu. Ya. Demikian juga tanpa melalui mujahadah sebelum kita masuk khalwat. Ada beberapa peringkat yang kita kena lakukan, beberapa amalan yang kita kena lakukan dan tunaikan sebelum kita masuk suluk atau bersuluk atau berkhalwat. Di antaranya kena ada kekukuhan dalam ilmu, sama ada ilmu syariat, ilmu tauhid, dan ilmu tasawuf. Yang kedua, kita telah melakukan mujahadah yang begitu berat. Ya. Seterusnya, kena ada kebenaran daripada guru mursyid. Barulah kita boleh bersuluk, barulah kita boleh ya, berkhalwat atau mengasingkan diri untuk berzikir. Ya. Tapi bila mana ilmu lemah, ilmu cetek, pemahaman tentang tauhid juga lemah, demikian juga pemahaman dia tentang ilmu tasawuf juga tak seberapa lengkap, misal tak seberapa cukup. Lepas itu pula dia masuk khalwat atau bersuluk seorang, oh bahaya, boleh menyesatkan dan boleh menyebabkan seseorang itu keluar daripada agama, murtad. Sebab suatu masa nanti ya, boleh jadi dia akan mendakwa yang diri dia itu adalah nabi, mungkin malaikat, atau bahkan atau malah akan mendakwa diri sebagai Tuhan, dan itu banyak berlaku. Nah, di Indonesia dulu ada orang yang rajin berzikir, tapi ilmu tak ada. Sama ada ilmu syariat, ilmu tauhid, dan ilmu tasawuf. Lepas itu pula dia tak ada guru, tapi kecenderungan dan keinginan untuk mencintai Allah itu ada. Dia ambillah keputusan yang silap, yang salah, ya, mengasingkan diri dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu setelah mengasingkan diri di gunung-gunung, di goa, untuk berzikir kepada Allah dalam keadaan dia tak faham tentang rukun dan syarat serta cara-cara solat, dia tak faham pun sebab memang tak ada ilmu. Nah, dia banyak berzikir, maka dia dipermainkan oleh syaitan dan hawa nafsu. Demikian juga jin kafir. Dan pada akhirnya dia mendakwa diri sebagai nabi. Ada juga yang mendakwa diri sebagai malaikat, malah ada yang mendakwa diri bahwa dialah Tuhan yang sebenar. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Jadi kewujudan seorang syekh, seorang guru mursyid itu adalah sesuatu yang paling penting, yang paling asas dalam perjalanan kerohanian. Wa kadzalika mutala'atu ghairi ma huwa zahirun. Demikian juga mempelajari kitab-kitab hakikat tanpa bimbingan daripada seorang mursyid itu memudaratkan. Terutama bagi kita yang tak seberapa paham tentang kaedah-kaedah, istilah-istilah, demikian juga prinsip-prinsip ilmu tasawuf. Kita tak dibenarkan membaca kitab seorang-seorang. Kita kena belajar di hadapan guru, bertalaki kepada guru. Kita kena dengar penjelasan dan keterangan daripada guru. Kita kena bersemuka dengan guru. Ya. Bila mana ada perkara-perkara yang kita tak seberapa paham, terus kita tanya kepada guru mursyid kita. Ya, jangan pula kita tanya kepada Syekh Google. Ya kan? Kita cari di Google misal, na'udzubillah, kita terus tanya kepada mursyid kita. Kalau tak ada mursyid, atau kalau misal mursyid kita jauh ataupun kita mungkin segan, kita tak seberapa paham, kita mungkin malu kepada syekh, maka tanyalah kepada wakil-wakil syekh, wakil-wakil mursyid. Allahu akbar. Wa ghairu ma huwa ma'rufun hukmuhu 'inda ahli adh-dhahir min kutubil qaum. Demikian juga ia memudaratkan bagi seorang murid atau seorang hamba yang ingin mengenali Allah Subhanahu wa taala tanpa bimbingan seorang mursyid, setakat mempelajari dan mengkaji, membuat kajian terhadap kitab-kitab para ulama, ya, tanpa sebarang asas daripada ilmu tasawuf yang kukuh, itu juga boleh memudaratkan dan boleh merosakkan keimanan seorang hamba.
tuqi'u sahibaha minal fil waswasi wad da'wa, maka akan menyebabkan seseorang itu terjebak dalam bisikan-bisikan waswas, demikian juga dakwaan-dakwaan. Dia akan mendakwa diri dia sebagai wali, sebagai malaikat dan lain sebagainya. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Wa bil jumlati fa kullu muridin arada suluka at-tariqi bi nafsihi la yaslamu min afatiha. Kesimpulannya, kata beliau membuat satu kesimpulan, setiap murid yang ingin menempuh perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala seorang-seorang tanpa sebarang bimbingan daripada seorang mursyid, la yaslamu min afatiha. Dia tidak akan selamat daripada cobaan-cobaan, daripada jebakan-jebakan, daripada bahaya-bahaya daripada perjalanan itu. Illa man akhadallahu biyadihi wa razaqahu sidqal azim. Kecuali bagi orang-orang yang memang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala telah menganugerahkan kepadanya kejujuran yang agung, yang sempurna. Wa man arada suluka ma'as salamati, dan siapa orang yang menginginkan perjalanan kerohanian dia itu sampai dengan selamat, kama dzakarna, seperti mana yang telah kami terangkan tadi, falyashab syaikhan 'arifan wasilan yu'arrifuhu tariqar riyadah. Maka hendaklah dia bersahabat, bersuhbah, membersamai seorang syekh yang arif, yang telah sampai kepada tujuan, yang akan mengajarkannya tentang tata cara untuk melatih diri, untuk bermujahadah. Wa yukhrijuhu min 'ala'iq nafsihi, dan mengeluarkannya daripada rantai dan kungkungan nafsu dia. Wa yamna'uhu kulla syahwatin, dan juga akan mencegah dan menegahnya, menghalanginya daripada memperturutkan hawa nafsu syahwatnya. Wa yujanibuhu kulla da'wa, demikian juga akan menjauhkannya daripada dakwaan-dakwaan. Wa yuraghibuhu fi daril baqa, dan memotivasi, mengajak dia untuk cinta kepada akhirat. Wa yuhabbibu lahul liqa, dan membuatnya cinta, mengajaknya untuk mencintai perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga menyebabkan dia tidak panjang angan-angan di dunia ini. Seseorang yang panjang angan-angan itu tanda bahwa dia tidak rindu ingin berjumpa dengan Allah. Adapun seseorang yang rindu ingin berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti, dia tidak akan banyak berangan-angan untuk menikmati hidup di dunia ini, menikmati kemewahan hidup di dunia, dan tidak mempunyai angan-angan untuk berkekalan di dunia ini. Samalah seorang yang ingin jumpa dengan kekasih dia, dia tidak akan sabar untuk segera jumpa. Dan pintu perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala adalah kematian. Oleh karena itu para aulia adalah orang-orang yang sangat rindu dengan kematian. Kita pula orang-orang yang hati kita penuh dengan sampah, penuh dengan kotoran-kotoran, sifat-sifat buruk, cinta kepada dunia. Kita pula ingin agar hidup berkekalan di dunia ini, dan itu merupakan satu di antara harapan orang-orang Yahudi, seperti mana yang diterangkan dalam Al-Quran. Orang-orang Yahudi kalau boleh orang nak hidup 1000 tahun di dunia ini, ka'alfisanah, dalam Al-Quran seperti itu. Yu'ammaru mimma yu'ammaru, mereka diberikan umur yang panjang sampailah 1000 tahun. Allah. Takut mati. Mati itu pintu perjumpaan dengan Allah. Wala yazalu yuraqqihi fi maqamil ubudiyah, dan guru itu senantiasa meningkatkan diri dia dalam peringkat-peringkat atau maqamul ubudiyah. Wa yunaffihi wa yunaqqihi min awsafir rububiyah, dan senantiasa membimbing dan mengajar murid dia untuk membuang sifat-sifat ketuhanan yang melekat pada diri dia. Kita kena buang sifat-sifat yang bukan milik kita, itu kita kena buang. Apa dia sombong? Sombong itu bukan sifat kita, sombong itu sifat Allah. Bila mana kita sombong, maknanya kita telah mencuri sifat Allah, dan itu adalah dosa besar. Demikian juga merasa pandai, itu bukan sifat kita. Yang boleh merasa pandai itu Allah aja. Tapi bila mana sifat itu melekat dalam diri kita, kita merasa diri mulia, merasa diri pandai, merasa diri sombong dan lain sebagainya, maknanya kita sedang mengajak Allah Subhanahu wa taala untuk berperang
sebab kita sedang merebut sifat-sifat yang dimiliki oleh Allah. Kita kena buang sifat-sifat itu, kita kena kembalikan kepada Allah. Fayukhallihi wa yuhallihi wa yuraqqihi. Dan guru itu senantiasa mengajak murid dia untuk mengosongkan dan membersihkan hati, membersihkan hatimu. Demikian juga menghiasi jiwa dan hatimu dan mengangkat, ya, membawamu kepada peringkat yang lebih mulia. Wa yufnik, dan juga mengajakmu kepada maqamul fana. Wa yubqik, dan juga menyempurnakanmu untuk boleh sampai kepada maqamul baqa. Wa yatrukuka wa rabbuka wa rabbaka, dan bila mana engkau telah sampai kepada maqamul baqa, dia akan meninggalkanmu bersama Tuhanmu. Itulah perjalanan kerohanian yang mesti ditempuh oleh setiap orang atau seorang hamba yang ingin sampai kepada Allah. Peringkat-peringkat dia macam itu. Mula-mula yang perlu kita cari adalah mursyid, ya, mursyid yang cukup syarat sebagai seorang mursyid. Demikian juga kita pula sebagai seorang murid kena cukup syarat sebagai seorang murid. Bila mana kita dah jumpa dengan seorang mursyid yang cukup syarat dan kita pula mensifati sifat-sifat seorang murid dengan sempurna, barulah bermula pentarbiyahan. Dan melalui pentarbiyahan itu seorang syekh akan mengajak kita untuk bermujahadah, untuk berzikir, untuk berriyadhah, melatih diri kita dengan kesusahan, dengan keperitan dan lain sebagainya. Tujuannya adalah untuk membuang, ya, kesan-kesan nafsu dalam jiwa kita. Sebab nafsu ini hubbur roha, nafsu ini sangat suka kepada kerehatan. Nafsu itu senantiasa nak rehat aja, ya, nak makan sedap-sedap aja, nak duduk ke atas sofa aja, ya, nak duduk ke semua. Nafsu itulah nafsu sunat, ya kan? Nafsu macam itu, ya, nak kena ada ekon, ya, misalnya ekon sini ekon, ya. Kalau dalam bahasanya AC, panggil AC. Macam itu nafsu semuanya. Seseorang kalau masih lagi bergantung, kecuali bila mana Allah bagi tanpa kita cari, itu rezeki lah kan. Tapi kalau kita mencari-cari, misal, apatah lagi memaksa diri, ya, kalau memang keperluan kita di tempat kita memang cukup panas, misalkan, dalam keadaan panas kita pun tak boleh fokus beribadah. Kita ada duit, belilah. Ya, kalau tak ada duit itu, nah sabarlah dulu. Insya Allah suatu masa nanti bila mana Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan, bila mana benda itu boleh menyokong atau menambah kehusyuan kita dalam sholat, maka kita kena cari juga lah. Sebab tujuan kita ibadah. Jangan pula kedekut. Sudahlah rumah dia panas, dalam keadaan panas dia tak boleh fokus, tak boleh khusyuk dalam sholat. Sebenarnya dia boleh beli ekon kan untuk bagi khusyuk dalam sholat dia, tapi dia berkira, kalau saya nak beli ekon 1.500 nih, banyak juga nih. Ya, duit banyak, ya. Tapi dalam keadaan macam tu dia pula tak boleh khusyuk dalam solat. Beli je lah. Sebab memang Allah Subhanahu wa taala bagi dunia ini sebagai fasiliti kita lah, sebagai wasilah kita untuk menyembah Allah. Gunakan fasiliti dunia itu untuk ibadah, itu baru betul, ya. Jangan kedekut, jangan bakhil hatta untuk keperluan ibadah kita. Tapi kalau untuk makan kita, untuk melancong kita, Masya Allah, kita sanggup, iya, buang duit, keluarkan duit beribu-ribu. Tapi kalau untuk ibadah kita, untuk beli sejadah pun, sejadah dah koyak-koyak, masih lagi kita guna. Kita banyak duit boleh beli sejadah yang lebih cantik. Untuk Allah kita kena guna yang terbaik, ya, macam tu, mengikut kemampuan kita, ya. Kalau boleh dalam bilik kita itu nak ada ekon yang paling mahal lah, macam tu. Janji ekon itu kita guna untuk beribadah. Kalau setakat untuk tidur je, ke laut je lah. Kalau setakat untuk tidur, tapi kalau untuk ibadah, agar kita khusyuk dalam membaca Al-Quran, maka kita gunalah. Sebab memang Allah Subhanahu wa taala bagi fasiliti itu untuk beribadah, untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Summa ta'rifu fi nafsika haqiqata qurbika. Bila mana engkau telah sampai pada peringkat tersebut, yaitu maqamul baqa, dan seorang syekh telah meninggalkanmu bersama Allah Subhanahu wa taala, barulah kamu mengetahui tentang hakikat kedekatanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ba'da takhalluqika bi khuluqil ardi, setelah kamu berakhlak dengan akhlak-akhlak bumi, maksudnya akhlak kehambaan. Yang dimaksud akhlak bumi di sini adalah akhlak kehambaan. Jangan pula kita berpikir akhlak bumi itu apa, Ustaz? Adakah akhlaknya bumi? Yang dimaksud di sini adalah, ya, akhlak kehambaan. Maknanya simbolik, bahasa simbolik, kata simbolik.
Apa dia akhlak bumi itu? Sifat kehambaan. Tengoklah bumi itu, tiap-tiap hari kita pijak, kita buang kotoran ke atas bumi, ke atas tanah itu. Tetapi walaupun kotoran yang kita buang, tidaklah bumi itu menumbuhkan kecuali tumbuhan-tumbuhan yang hijau, ya kan? Tak pernah pun dunia itu, bumi ini komplain kepada kita. Tiap hari kita injak, tiap hari kita lukai, ya kan? Malah tiap hari dia menumbuhkan tumbuhan-tumbuhan yang hijau, yang manis, yang sedap. Kita pula membuang kotoran, membuang sampah, membuang macam-macam kita buang. Kencing kita buang tak situ juga. Tapi bumi dia gembira aja, tak pernah komplain kepada kita. Itulah yang dimaksud dengan sifat kehambaan. Ada orang mencaci kita, senyumlah, sebab kita nak letak diri kita sebagai bumi kan, sifat kehambaan. Ada orang yang menginjak-injak kehormatan kita, relax je lah, tak payah kita balas. Kita membalas seseorang yang menginjak-injak, yang mengoyak-ngoyak kehormatan kita, tidak akan menambah kehormatan kita, tidak akan menambah kemuliaan kita, malah akan merosakkan dan melukakan, mengaibkan kehormatan kita. Kita santai aja, senyap aja. Kalau boleh kita bagi hadiah lah kepada dia tuh. Coba kita tengok baginda sallallahu alaihi wasallam, hinaan apa yang tak pernah dilemparkan oleh musuh-musuh beliau kepada musuh-musuh baginda kepada baginda. Semua cacian, makian, hinaan, bulian, dah lengkap dah. Lempar guna baling guna batu, sampailah beliau ingin dibunuh dan lain sebagainya. Kalau kita ini tak ada lagi, tak pernah pun orang menghalau kita daripada kampung halaman kita, menuduh kita sebagai sahirum sahirum majnun, tukang sihir yang gila, tak pernah. Alhamdulillah. Adapun baginda sallallahu alaihi wasallam, masya Allah. Oleh sebab itu jangan melentinglah bila mana ada orang yang menghina kita, mencaci maki, biasa aja, relax. Sebab cacian dan makian itu tidak akan merosakkan kehormatan kita selagi kita tidak membalasnya, selagi kita tak masukkan ke dalam hati kita. Allahu Akbar. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa fil ardi ayatul lil muqinin, dan pada sifat-sifat bumi itu ada tanda-tanda kemuliaan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang-orang yang yakin kepadanya. Allah. Yang dimaksud dengan ard di sini atau bumi di sini adalah simbolik pada sifat-sifat kehambaan. Isyaratun ila anna al-'abda kal ardi yubahi 'alaiha wa la yubahi biha. Dan ini ayat ini merupakan isyarat yang menjelaskan tentang sifat-sifat kehambaan. Allahu Akbar. Fa in kana hakadha syahida haqiqatan nafsihi bi rabbih la bi nafsi. Bila mana dia telah sampai pada peringkat ini, maka dia akan menyaksikan, melihat hakikat diri dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan Tuhannya, bukan dengan dirinya sendiri. Wa ma hajabna wa ma hujibna an asraril hadrati wa anwariha wa thimariha wa ghairi dzalika siwa adami tahaqqukina biwasfina. Dan tidaklah kita terhijab daripada memandang dan melihat, menyaksikan rahasia-rahasia ketuhanan, demikian juga cahaya-cahayanya, demikian juga buah dan lain sebagainya, kecuali disebabkan karena kita belum lagi merealisasikan sifat-sifat bumi, sifat-sifat kehambaan dalam diri kita. Walau kunna kal ardi, kalau sekiranya kita telah mensifati atau mencontoh sifat-sifat bumi, yaitu sifat-sifat kehambaan dengan benar dan sempurna, kama qala Allah azza wa jalla, seperti mana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, la syahidna sirral marmuz ya fi anfusina, maka mesti kita akan menyaksikan rahasia yang dirumuskan dalam diri kita, maknanya yang diletak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam jiwa kita. Fafhami ayyuhal akh, maka fahami wahai saudaraku, ma qaddama laka al-haqq ta'ala min wasfil ubudiyah, apa yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadamu tentang sifat-sifat kehambaan. Falzimhu fa innahu huwal khair, maka lazimilah sifat-sifat kehambaan itu, karena ialah suatu kebaikan yang sebenar untuk dirimu. Wa iyyaka an tatma'a fi sirril ayati allati ba'daha, dan janganlah engkau tamak terhadap rahasia ayat setelah ayat yang disebutkan tadi di atas.
malam tatahaqqaq bisirriha, sebelum engkau mengetahui dan merasai hakikat rahasianya. Ai qaulahu ta'ala, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan dalam jiwa dan dirimu itu ada rahasia, apakah kamu tidak melihatnya? Maksudnya apa? Kita tidak akan boleh menyaksikan dan mengetahui rahasia-rahasia ketuhanan yang ada pada jiwa kita, pada diri kita, sebelum kita mensifati sifat-sifat kehambaan yang disimbolikkan melalui bumi. Seperti itu. Allahumma arina haqqa haqiqati ayatikal zahira, ya Allah, perlihatkan dan nampakkanlah kepada kami hakikat daripada rahasia ayat-ayatmu yang nyata, wa anwari azamatikal bahira, demikian juga cahaya-cahaya keagunganmu yang nampak terang, bil atafi mawahibika ladunia, dengan kelembutan-kelembutan anugerahmu yang datang daripada sisimu, al-uluwiyatil malakutiyah, yang bersumber daripada alam ya, uluwiyah dan malakut. Ini adalah ya, jenis alam ya, jenis alam yang ada di suatu tempat yang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allati kasyaftaha li ahbabika, yang engkau telah singkapkan kepada kekasih-kekasihmu, wa asfiyaika, dan hamba-hambamu yang terpilih, hatta mana'athum ma laysa lahum, sehingga menyebabkan mereka terhalau atau terhalang daripada perkara-perkara yang bukan menjadi hak mereka. Wa mananta alaihim bi awsafi adabi hadratikal qudusiyah, dan engkau telah menganugerahkan ke atas mereka dengan sifat-sifat adab ya, keagungan hadrahmu yang maha suci. Allahu akbar. Fa'addabtahum bijalalika fi hadrati mulkika, dan engkau mengajarkan mereka tentang adab-adab ya, kehambaan ya, dengan keagunganmu ya, di bumi ini. Maksudnya para aulia itu senantiasa beradab dengan adab-adab kehambaan yang mulia walaupun mereka masih ada di bumi ini. Bilutfin minka ya arhamar rahimin, dengan kelembutan daripadamu, wahai zat yang maha penyayang dari seluruh yang penyayang. Wallahu a'lam bishawab. Itulah beberapa nasihat dan keterangan daripada Sidi Syekh Al-Imam Al-Arif Billah Sidi Muhammad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala an, berkenaan dengan beberapa peringkat tentang musyahadah, demikian juga beberapa keterangan atau penjelasan tentang proses perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga beliau telah menjelaskan tentang natijah daripada perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita telah menemui dan merasai natijah daripada perjalanan kerohanian itu, barulah kita boleh memastikan bahwa kita telah sampai kepada tujuan yang sebenar. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad, wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.